Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tentang Tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Sekarang kita masuki Suratun Nisa. An-Nisa itu piro-piro wong wedok. Dia adalah jamak. Jamak yang tidak punya mufrad dari lafalnya. Mufrad dari lafalnya nisa tidak ada. Adanya ya imro'atun. Nah, itu kan lafalnya beda nisa dengan imro'atun. Imro'atun seorang wanita, nisaun beberapa wanita. Lah kenapa ono surat disebut suratun nisa? Karena di dalam suratun nisa ini yang jumlah ayatnya sesuai yang di dalam Mashaf Utsmani itu ada 176 ayat. Di dalam 176 ayat dari suratun Nisa ini banyak sekali membicarakan tentang hukum-hukum yang terkait dengan wanita. Makanya surat ini disebut An-Nisa. Lah, di dalam suratun Nisa, meskipun mayoritas hukum-hukum tentang wanita dibahas di sini, baik yang wanita masih kanak-kanak sampai dewasa, tetapi juga dibahas tentang hukum kekeluargaan, keluarga kecil terdiri bapak ibu dan mungkin anak-anak. Kemudian keluarga besar yaitu sebuah negara, sebuah kelompok, sebuah kabilah, bahkan keluarga umat manusia sedunia. Bahwa seluruh umat sedunia ini sebetulnya adalah satu keluarga. Bahwa surat An-Nisa ini menunjukkan bahwa mereka itu satu keluarga umat manusia seluruh dunia. Kenapa? Karena ada hubungan. Manusia ini ada hubungan semua, yaitu dari bapak yang satu Adam, ibu yang satu Hawa. Maka ada mestinya harus ada robitoh insaniyah basyariyah. Nah, yang qabilah tadi robitoh apa jenenge hubungan satu qabilah, satu negara misalnya. Kemudian hubungan dalam keluarga namanya robitoh usariyah misalnya dalam keluarga. Kemudian dikatakan madaniyatun. Suratun Nisa utai surat Nisa iku madaniyatun bangsa Madinah temurune. Ya. Mi'atun wa khamsun au sittun au sab'un wa sab'una ayat. 175, ada yang mengatakan 176, ada yang mengatakan 177. Itu hanya karena gini loh. Pas ono ayat yang panjang, ada yang dianggap 2 ayat, ngoten tok mawon. Tapi kalau yang dipakai dalam Mashaf Utsmani, kalau tidak keliru itu 176. Ya sudah pakai yang 176 aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas. Oh, ini mulai. Itu robitoh insaniyah basyariyah alamiyah seluruh dunia. Wahai manusia. Nah, ini sebetulnya tidak perlu ditafsir dengan ahli Makkah. Ya memang saat itu ahli Mekah yang di hadapan yang dituju oleh Rasulullah itu. Tapi sebetulnya lebih umum lagi, wahai manusia, umat manusia. Anjuran untuk seluruh umat manusia. Jadi sebetulnya umpama enggak usah ditafsiri dengan ahli Makkah, lebih bagus. Wahai seluruh umat manusia. Memang dakwah Islam itu dakwah yang bersifat alamiah, internasional, tidak dibatasi oleh keluarga, oleh kabilah tertentu, suku tertentu, negara tertentu, tapi untuk seluruh umat manusia dakwah Islam itu.
Ittaqu wedya sira kabeh rabbakum ing pangeranmu. Takutilah Tuhanmu ai iqabau disiksaane rabbakum. Bi antuti'u gambare to taat sapa sira kabeh ing rabbakum. Alladzi zat Tuhanmu itu adalah zat khalaqa kang wis nitahake sapa alladzikum ing sira kabeh. Lah ini sifat ketuhanan yang paling utama dan diutamakan adalah Sang Pencipta. Sesuatu yang tidak bisa menciptakan ya bukan Tuhan. Sesuatu yang tidak bisa menciptakan bukan Tuhan. Terlebih kalau sesuatu itu justru diciptakan. Watu mbok mlek-mlek, mbok palu-palu, mbok tok kayu, mbok apa jenenge, mbok tukangi terus dibentuk rupa menungso terus disembah. Itu kan diciptakan. Pada Tuhan itu sifat utamanya adalah menciptakan. Nah, kalau tidak menciptakan itu Tuhan. Oh, itu sifat yang paling utama. Nah, kalau kamu sudah menemukan siapa yang menciptakan yaitu Allah, takutilah Dia. Taatilah Dia. Perintah untuk seluruh umat manusia. Yang dari bapak yang sama, Adam, ibu yang sama, Hawa, min nafsi wahidatin sange satu jiwa, Adama ya Adam. Setelah Nabi Adam diciptakan, wa khalaqa, kemudian menciptakan sapa Allah minha saking nafsi wahidah mau zaujaha ing istrinya nafsi wahidah Hawa ya ibu Hawa bil maddi hal dua dawa Hawa min dilain saking iga wekas apa balung dadai min adla'i saking balung dadane Adam al yusra kang kiwa. Nah, makanya karena dia balung dada, laki-laki dan perempuan itu adalah sebuah kesatuan. Kalau umat manusia ini ingin berlangsung kehidupannya di Mayapada ini, laki-laki dan perempuan harus bekerja sama. Tidak bisa laki-laki tok, wedok tok, lanang tok. Yo wis entek. Kok umpama wong-wong itu ora kumpul lanang karo wedok, genep 100 tahun mati kabeh entek to. Ora ana generasi berikutnya. Jadi untuk kelestarian kehidupan umat manusia itu ya antara suami dan istri, antara tadi Adam dan Hawa dan turunannya itu untuk menyatu, karena sebetulnya mereka itu dari satu kesatuan. Tidak bisa dipisahkan, maksudnya itu tadi kenapa diciptakan dari dil'ain min adla'il yusra. Maka dalam satu hadis Rasulullah bersabda bahwa apa itu al-mar'atu syarikatur rajul. Wanita itu adalah sekutu dari laki-laki, kawan kerja dari laki-laki. Kalau itu sebuah CV apa termasuk apa kuwi jenenge? Yang pemilik itu apa? Atau PT itu perusahaan bersama, itu punya kepemilikan bersama dalam keluarga. Meng berbagi tugas gitu, saling tulung tinulung. Bismillahirrahmanirrahim. Basalan nyebarake sapa Allah. Farraqa tegese nyebarake sapa Allah, wa nasyara tegese nyebarake padha wae. Min huma sanging nafsi wahidah lan zaujaha, sanging Adam lan Hawa, min Adam wa Hawa, rijalan kasira ing laki-laki kang banyak, wa nisaan ai kasiratan, wedok-wedok sing akeh. Dari dua itu menyebar sampai apa? Banyak sekali. Kemudian ketika Nabi Adam dan Ibu Hawa dititahke ning donya niki, duwe putra pira? Ngoten nggih. Duwe putra pira? Ana dua riwayah. Satu riwayah sak brolan. Sak apa jenenge? Satu kandungan
Ya. Itu lanang wedok. Nggih. Muncule lanang dan wedok. Mula ditiru karo perkutut. Ngerti manuk perkutut ora? Manuk perkutut iku nak apa jenenge nelur loro. Sing siji telur ku calon anak lanang, sing siji telur calon anak wedok, anak wedok. Nak perkutut masa anak. Ya wis mbah lah pokoke. Dadi perkutut ku anake lanang karo wedok. Telur loro ku siji lanang siji wedok. Nah iku dhisik Ibu Hawa iku nak nglahirke sekali nglahirke iku lanang wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Ada riwayah mengatakan 20 kali meteng. Berarti nak loro-loro ping 20 40, putrane 40. Nabi Adam karo Ibu Hawa. Ada riwayah 40 kehamilan. Satu kehamilan 2 berarti 80 putrane. Lah sistemnya syariat Nabi Adam niku lah ora ana arep besanan mbek sapa wong bapake siji ibuke siji. Lah carane besanan karo awake dhewe dadi besane engko putrane iku sing lanang wedok ya ta. Sing pertama misalnya lanang wedok iku engko dientukno karo lanang wedok sing kedua disilang. Lanange brol-brolan pertama nggih dientukno wedoke sing brol-brolan kedua sing lairke kedua. Lah sing wedoke dientukno lanang sing brolan kedua. Bagus niku pokoke disilang. Iku syariate Nabi Adam. Nggih. Jadi iso ana riwayah mengatakan nak di total kuwi dadi 40 ana sing nganti total riwayah 80. Bismillahirrahmanirrahim. Terus akhirnya kuwi bareng anake do rabi, ngomong nak 80 ya cepet to. 80 do rabi, manak meneh. Nabi Adam wafat itu nggih. Ketika dari keluarganya sudah ada 100.000 lebih. Ya, termasuk suwe Nabi Adam. Kehidupannya dalam satu riwayah itu 100.000 lebih dari 2 menjadi 100.000 lebih, luar biasa. Kalau teori matematika kalah. 1 ditambah 1 sama dengan 100.000 lebih. Nabi Adam kalau Ibu Hawa orang 2 100.000 lebih. Nah itu dari situ mereka punya keahlian dalam kehidupan macam-macam aneka ragam kehidupan, cara-cara penghidupan mencari maisha. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh karena itu ya, dari 2 orang menjadi 100.000 lebih zaman Nabi Adam tok. Wattaqullah lan wedya sira kabeh ing Allah. Allazi hiya zat tasaaluna wis padha bersumpah sapa sira kabeh, iso uga ngoten bersumpah, saling meminta dengan bersumpah. Bihi ku ing dalam tasaalun idgham ta'i utawi idgham ta fil asli bis sini ing dalam sin. Ana sing maca tasaalun nggih. Wa fi qira'atin lan dalam sujining qira'ah bi takhfifi kelawan diwaca ringan yaitu tasaaluna bil arham. Bihadhiya kelawan buang apa jenenge sin apa tak sing pertama mau tak sing diganti sin cara sing qiraah mau tasaalun. Lah sing maca tasaalun takhfif iku Imam Asim, Hamzah dan Al-Kisai tasaaluna. Lah sing liyane jumhur tasaaluna. Lah sing tasaalun tatasaalun. Ai tatasaalun tegese padha
jaluk utawa padha bersumpah sapa sira kabeh bihi kelawan asmane Allah. Fima ing dalem barang benakum ing dalem antaran kalian. Haitsu yaqulu ing dalem sekirane ngucap sapa ba'dukum sebagian kalian li ba'din maring sebagian yang lain. As'aluka billah. Wong kalian sudah terbiasa begitu. Ayo, wedi ning Gusti Allah. As'alu nyuwun sapa ingsun ka ing sira, he koncoku, he bapakku, he ibuku dan seterusnya. Billahi lawan asmaning Allah. Kamu sebut-sebut asmaning Allah atau demi Allah, aku mohon betul. Bu utangi demi Allah. Sering do kayak gitu. Wa ansyuduka, dan aku mengundang kamu billahi lan atau demi Allah aku mengundang kamu untuk bisa hadir di tempat saya punya acara begini misalnya gitu. Itu biasa orang-orang Arab mengatakan begitu. Allah selalu dijadikan kalimah-kalimah yang ditambahkan untuk bersumpah ketika dia meminta dengan sangat, mengundang dengan sangat dan sebagainya. Wattaqu lan padha wal arhama, wattaqu lan padha jaga sapa sira kabeh al arhama ing pira-pira hubungan kerabat keluarga dekatnya. Antak ketau ing yen to memotong sapa sira ha ing al arham. Aja ngati memotong hubungan silaturahim. Ya, selalu harus dibuka pintu untuk silatul arham selalu. Ya. Tidak boleh dipotong. Nah, sing bahaya kalau sampai punya niat memotong itu tidak boleh. Nah, kalau misalnya ada sebuah guru memotong pada muridnya yang ndablek misalnya, ya boleh, tapi ada batas waktu. Kalau utamanya 3 hari, kalau 3 hari belum mampu ya bisa ditambah. Ya. Seperti zaman Rasulullah pernah sahabatnya yang diajak untuk perang di Tabuk dengan berbagai alasan, tapi sebetulnya alasannya palsu, maka sampai kemudian diputus. Bukan hanya Rasulullah yang memutus, tetapi beliau juga menganjurkan seluruh sahabat memutus pada 4 orang yang tidak mau menghadiri perang Tabuk selama 4 bulan penuh. Setelah dalam 4 bulan penuh dirasakan taubah mereka, baru Allah kemudian menurunkan taubahnya kepada mereka dan kemudian dihubungi lagi. Tentu semua itu melihat perkembangan. Innallaha sa'atune Gusti Allah iku kana ana sapa Allah alaikum ing atase kalian iku raqiban zat sing neliti-neliti hafizun tegese jaga li a'malikum maring amalmu. Jadi jangan khawatir beramal baik kok khawatir ngono Gusti Allah ora nyatet piye. Tetep dicatet. Fa mujazi maka bakal bales sapa Allah kum ing kalian biya kelawan amal. Ailam yazal tegese ora lebar-lebar sapa Allah iku mutasifan zat sing bersifatan bidzalika kelan mukna raqiba selalu. Wa nazala lan temurun fi yatimin ing dalem peristiwa ada anak yatim. Ada anak yatim kan belum dewasa, anak yatim wis dewasa ora yatim meneh. Terus dewasa. Asa yatim terus dewasa. Lah duwite kuwi dipasrahke ning Pak Lie. Duit anak yatim. Ya bapaknya dhisik sugih, bapaknya meninggal dunia terus hartanya diserahkan ke pamannya. Yang minangka jadi walinya. Bareng wis dewasa, tolaba kang menuntut sapa yatim miwalihi sang waline yatim malahu ing bondone yatim mau. Pamana mongko menolak ngono sapa walihi hu ing yatim. Jadi jangan sampai hartanya anak yatim yang dititipkan pada wali-wali itu, wali-wali jangan sampai nakal gitu. Serahkan harta mereka. Wa atulan aweyo sapa sira kabeh al yatama ing anak-anak yatim. As-sighara kang cilik-cilik. Al-ulah ya mereka la aba kang ora bapak iku maujud lahum kedue al yatama. Yatim ku sing isih cilik sing ora ndek bapak ku yatim. Lah terus
amwalahum ing bondo-bondo yatama mau, tapi idza balaghu nalika wis balik, wis dewasa. Katakanlah umur 14 15. Tapi itu pun dalam ayat lain ada tambahan keterangan, yaitu ayat lain itu Allah memerintahkan untuk menguji dulu anak yatimnya. Wabtalul yatama hatta idza balaghun nikah. Iki wonten ta ayat ngoten. Jadi diuji dulu. Sausé dewasa 14 tahun diuji. Apakah mereka sudah bisa memutar uang itu apa tidak? Paling tidak paham lah dolar. Dolar tentang uang apa belum? Nak durung dolar ya masih pokoknya dipegang oleh walinya lah, dia nanti hanya untuk kebutuhannya saja. Belum diserahkan seluruhnya. Engko nak wis pinter ar-rusyd al-bulugh, 2 itu syaratnya. Dewasa dan mulai pinter. Lah ini yang ar-rusdu itu ada protes dari Imam Abu Hanifah. Oh, nah ar-rusdu itu ya paling tidak diserahkannya setelah berumur 25 tahun. Wah, ditentang karo ulama sak dunia. Lu panjenengan ku piye kok iso nentokno selawet tahun lagi disebut ar-rusdu. Wong umur 15 pinter ngatur dhuwit iki kathah kok. 17 jagoan iki kathah. Oh kok kudu umur selawet tahun cara Imam Abu Hanifah. Nah, tapi pendapat ini tidak dipakai. Pokoknya pinter. Lah pinter itu terserah. Ya memang ada orang yang perkembangan otaknya lambat ya ada. Yang lambat itu bisa jadi umur 25 tahun lagi dong nak cara Jogja itu lagi pinter, ya diserahkan umur 25 tahun. Tapi ketika umur 16 wis pinter, ya diserahkan umur 16. Jangan kelamaan kamu pegang. Para wali takutnya itu para wali kemudian malah menang-menangan, malah dimanfaatkan untuk dirinya dan keluarganya. Anak yatimnya malah kalah pemilik yang sejati. Bismillahirrahmanirrahim. Famana ama kunjung nikah sapa walimo. Terus wa atul yitamnya. Ambalum iza balagun nikah. Iza balagu. Wala tatabaddalu lan ojo gawe ganti sapa sira. Al khabitha ing barang sing elek il harama. Bitayyibi lawan barang sing halal. Ai tak khudhu tegese padha njipuk sapa sirahu ing khabith badalu hale dadi gentine at-thayyib. Kama taf'aluna hale kaya padha nindakake sapa sira kabeh min akhdhil jayyidi saing njipuk sing apik mimalil yatimi saing bondone anak yatim. Wa ja'lir radi'i lan dadekake sing elek mimalikum saing bondomu maka nau ing gantine ar-radi mau. Wala takulu lan aja padha mangan sapa sira kabeh. Dadi kowe wali jangan zalim kepada yatim-yatim yang diurusinya. Aja semena-mena. Wala takulu amwalakum lan aja mangan sira kabeh. Amwalahum ing bondo-bondone al-yatama. Madmumatan hale digabung ila amwalikum maring bondo-bondomu. Innahu sakmene aklaha segese mangan amwalahum bondone yatim. Iku kana ana apa aklaha iku huban dosa kabiron gede, zamban kabira. Nah, dalam peristiwa itu kemudian gagenan wong sahabat iku nak wis ana pitutur ngono gagenan hartane diserahkan kepada anak yatim. Sing wis dewasa tur ndolor ngoten lho. Ora kok kudu pinter banget kaya yang dimaksud Imam Abu Hanifah mboten. Ini pokoknya pinter iso ngatur ngono. Walamma nazalat tan semangsane wis temurun. Taharraju mongko padha berat merasa berat ngono sapa aulia para wali-wali mi wilayatil yatama sing mewaleni anak-anak yatim. Wa kana ana iku fihi min dalam di antara mereka aulia tapi wali-waline yatim. Mintah di ana sak ngisore
sapa man wong tah tahu iku ana ngisore man penguasane man al asyru ta 10 anak yatim awis sama utawa 8 oh ngeten nggih minal azwaji saking pira-pira bojo ana meneh ngeten anak yatim diwaleni dening wali sing berhak menikahi dia. Misalnya anaknya paman jadi wali, itu sekaligus dia kan halal menikahi. Nah, terus ternyata fala ya'dilu mongko ora adil ngono sapa wali bainahuna ing dalam antarane al yatama sing dadi bojone mau. Panazala mongko tumurun apa ayat iki. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama wa in khiftum lan lamun khawatir sapa sira kabeh alla tuqsitu ing yen to ora iso adil sapa sira kabeh ta'dilu tegese adil sapa sira kabeh fil yatama ing dalam urusan anak yatim fataharrajtum mangko rumangsa kangelan sapa sira kabeh min amri sing ngurusi al yatama fa khafu mongko punuli padha khawatir sapa mau mongko padha khawatir ngono sapa fa khafu mongko khawatir sapa sira kabeh khawatir perintah aizon kan meneh Allah ta'dilu ing yen ora berbuat adil sapa sira kabeh bainan nisa ya antara wadon-wadon idza nakahtumu nalikane menikahi sapa sira kabeh guna ing nisa. Iki piye kaya campur aduk antara kaya anak yatim karo bojo-bojo ngeten. Jadi terkadang anak yatim tidak punya paman yang untuk jadi walinya. Bapaknya meninggal. Nah, terus sing ono anake paman, padahal anak paman berhak menikahi anak yatim wedok misalnya, yatimah. Nah, kalau ada anjuran memang kalau kamu bisa berbuat adil, ya wis kuwi anak yatimah nikah ono. Nah, iso berbuat adil. Tapi yo maksimal 4 wae ngoten niku. Fangkihu mongko padha nikahana sapa sira kabeh tazawwaju padha ngrapenono sapa sira kabeh. Ma ing wadon bi makna man lan artine lafal man. Toba kang bagus menapa malaku mang sira kabeh. Nah ini sebetulnya kalau kita melihat ini terkait dengan anak yatim, itu adalah penyelamatan sebenarnya tindakan untuk menikahi. Sebab wong Arab itu nak wis dadi bojone kan dia merasa harus tanggung jawab besar. Tapi ketika dia hanya dipasrahi anak yatim tak, itu kan cara tanggung jawabnya beda ngono lho. Makanya kayak ini ada kaitan seperti ini. Ini sebetulnya ada nilai-nilai filosofinya yaitu supaya anak-anak yatim itu jangan ada yang terlantar. Supaya rabi wae bojonen wae. Sing isih halal dadi bojomu tentunya. Minan nisa isang wadon-wadon mau masna hare loro-loro. Wa sulasalan telu-telu wa ruba alan papat-papat. Ai isnaini wa salasan wa salasa wa arba'an wa arba'a. Wa la tazidu lan nambahi sapa sira kabeh ala zalika ing atase ngono papat-papat. Aja kemudian seperti sapa kuwi pemahaman wong sing ora sing beda. Ya kuwi kaya apa minane iki dukun sapa sing terkenal? Mbah sapa? Sing bojone nganti 10 songo. Mbah sapa? Tuwek wong tuwek mlebu televisi mlebu. Sapa? Mbah Subur. Mbah Subur yang ngawur ae. Kakak beradik dirabi kabeh. Jumlahe 9 ngantekan. 10. Nah niku ora kena. Dengan dalih ngeten itu kan masna wa sulasa wa ruba. Hai, kalimatnya masna sulasa ruba bukan isnaten salasan wa arba'an, bukan begitu. Masna itu sama isnen 2 2 3 3 4 4 maksudnya yo loro wae utawa 3 wae maksimal 4. Oh, tapi saya pahamnya seperti itu, pahammu keliru. Lah kok bisa tahu kalau paham saya keliru, Mbak Ma? Dia ngomong seperti itu.
orang yang paling paham di kalangan umat Islam seluruh dunia tentu para sahabatnya di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Al-Quran turun pada mereka. Ya, Al-Quran turun pada mereka para sahabat ijma', sepakat sahabat bahwa yang dimaksud adalah satu atau dua atau tiga atau empat. Nah, artinya ayat ini bukan kok dijumlah. Itu pemahaman sahabat, maka tidak ada satupun. Sekarang gini aja, tunjukkan pada kami sahabat yang istrinya lebih dari 4. Tidak akan ada. Itu menunjukkan bahwa paham yang lebih dari 4 itu keliru dalam memahami. Nah, kalau boleh zaman sahabat itu kan banyak peperangan, banyak janda-janda, anak-anak yatimah. Nah, kalau itu memang boleh lebih dari 4, yo lebih baik dinikahi aja atau biar ada yang ngurusi kan ngono. Tapi nyatanya tidak ada yang lebih dari 4. Maka pemahaman yang mengatakan bahwa lebih dari 4 itu mendasarkan ayat masna wa sulasa wa ruba' salah dalam menafsirkan. Cetong ya. Kalau umpama itu benar, tentu ada pembenaran dari kalangan sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam ucapan maupun dalam tindakan. Tidak ada sahabat yang melakukan itu, tidak ada yang berpendapat seperti itu. Boleh lebih dari 4. Apalagi ada sebuah hadis, ada seorang, kalau tidak keliru orang Yahudi masuk Islam. Dia punya istri 10. Setelah masuk Islam, disyahadat karo Nabi juru ngendikan, amsik arba'an wa farik sairahunna. Ambil 4 saja ya, sisanya yang 6 dipisahi aja. Jadi tidak boleh lebih dari 4. Dan hadis Ghailan itu hadis yang sahih, diterima oleh para fuqaha seluruhnya. Terus ijma' sahabat kayak gitu ditambah hadis Ghailan yang seperti itu dan sahih, ya sudah, tidak ada lagi pendapat yang teleneh gitu loh. Dene sing nekat-nekat teleneh ya ben urusan mereka dengan Gusti Allah ngoten mawon. Ya. Sementing kita ingatkan, itu tidak boleh itu. Salah paham saja Mas Nawas Rasul terus di total jumlah. Nah, malah ada perintah lagi. Fa in khiftum, mongko lamun khawatir sapa sira kabeh. Allah ta'dilu ing yen ora bisa berbuat adil sapa sira kabeh. Fihinna ing dalam nisa binafaqati ing dalam nafaqoe wal qasmi lan jatah apa jenenge? Gilirane. Karena kamu ora kuat gilir. Nggih. Yo aja. Nggih. Kudu sing kuat gilir. Omongane bojone sing iki Cirebon. Sing siji Demak. Mobil ora duwe numpak bis. Ya wis keter ya. Kudu di mobil sing buater ngono, nek perlu helikopter ngono. Jadi nak gilir iso tepat. Orang di mobil kok arep rabi Cirebon siji Demak siji misalnya gitu. Ya kudu kosme. Nafakoe kudu ngoten nggih. Ya tentu disesuaikan. Karena kewajiban nafkah kan tidak hanya istri, juga anak-anak dinafkahi. Jika kamu khawatir tidak mampu berbuat adil dalam nafkah dan qasm, fa wahidatan ai fangkihu tegese nikahono sapa sira kabeh wahidatan wedok siji wae. Ai ingkihu tegese nikahono sapa sira kabeh ing wahidah. Awi ketasaru utawa ngalap cukup sapa sira kabeh alama ing atase budak-budak malakat kang memiliki apa aimanukum ya apa budak-budak kalian, budak-budak yang kalian miliki. Minal imai sang budak-budak wedok. Idraisa krana ora ana iku lahuna kedue ima minal huquqi sang pira-pira hak. Apa mas sesuatu li zaujati kang kedue istri-istri. Zalika utai mengkonlah
menikahi maksimal 4 mau nikahul arba fakot amil wahidah utawa siji tok awit tasari utawa duwe budak mau iku adna luwih cedhak ai akrabu tegese luwih cedhak ila Allah ta'ulu maring yen tok ora padha zalim sapa sira kabeh. Lah iki ada riwayat ta'ulu yu ala ya'ulu itu dalam khazanah Arab, bahasa Arab ada yang mengartikan izaka surat yaluhu nalikane akeh keluargane. Nah iku dadi wong nak rabi maksimal 4 utawa siji wae ya iku luwih apik ben apa luwih dekat kepada untuk tidak banyak keluarga. Karena kalau tidak hanya tajuru tapi tidak banyak keluarga ini daripada karo apa mirip-mirip dengan apa KB keluarga berencana ben aja kakean. Iku nak apa meneh ya ini kebijakan pemerintah itu sah-sah saja untuk KB keluarga berencana bukan memutus tapi mengatur istilahnya merencanakan itu sah-sah saja jika memang pakai perhitungan BPS menghitung antara sawah-sawah yang ada dengan kemampuan produksi berasnya dengan jumlah yang akan mengkonsumsinya supaya sepadan bagaimana benora impor terus misalnya sah-sah saja karena impor sangat rawan untuk dipermainkan bisa itu sebetulnya seperti kebijakan Nabi Nuh ketika 40 pasang umatnya yang beriman hanya 40 pasang tak yang beriman padahal midatoni wong meh 1000 tahun sing gelem apa iman ming 40 pasang tok melu ning perahu Nabi Nuh. Lah iku kan ora oleh kumpul mbek bojo selama dalam perahu itu kumpul ora kena engko ndak manak ndak hamil. Lah hamil ku bingung. Wong bahan makanan di perahu terbatas. Maka mengatur dalam kondisi-kondisi tertentu hal-hal semacam itu sah-sah saja katanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atu lan padha awe sapa sira kabeh an-nisaa ing pira-pira bojo-bojo wadonmu mau sadaqatihinna ing mahar-mahar mereka. Nikhlatan hale pemberian dari hati yang murni. Jamu sedekah, sedekah. Ai muhurahunna tegese mahar-mahar mereka. Nikhlah masdarun. Ai masdarun ai huwa tegese nikhlah iku masdar. Maknane atiyah, pemberian anti binafsin dari keikhlasan. Jadi mahar itu bukan pembelian wanita. Itu pemberian seorang suami yang penuh keikhlasan kepada istri. Untuk menunjukkan mula disebut sodak untuk menunjukkan rasa perhatian seorang suami kepada istri. Fa intibna mongko lamun ridho sapa an-nisa lakum kanggo sira kabeh ansyain sing suci minhu saking sodak mau to nikhlah mau nafsan apane jiwane tamyizun aywa tuksilafal nafsan iku tamyiz muhawwalun kang dipindahke anil fa'il ay taubat tegese bagus apa ampusun ridho apa ampusunan jiwa-jiwanya nisa lakum kang sira kabeh ansyain sing sesuatu minas sodak sing mahar fa wahabna mongko nuli aweh sapa nisa hu ing sodak mau dibahke lakum untuk kalian para suami ya nek pancen dibaen awakmu ya fakulu mongko mangana sapa sira kabeh hu ing sodak mau nikhlah mau hanian hale bagus ay thayyiban mari antur terpuji akibate mahmudatul akibat la dzarara kang ora ana bahaya iku maujud bihi ing dalem mahar mau alaikum ing atase sira kabeh fil akhirah ora ana dosane nek wis pancen diwehna